Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Judy Ann. Adi na inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita iti biyag. Bareng makaipaay iti inspirasyon kadag iti naayat adumdumngeg. Tinak isalaysay ket kapadasak idadak iti may katlo atukad ti kolehiyo. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Judy Ann. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Gerald, ilimod ta pa ang ti relasyon ta. Ang mga numaamman dagiti dadakkel ta. Kat pagsardangan data iti panagadal ta. Wen, di ka matanagan. Basta di tabaybay anti panagadal ta. Wen, pagbalin ng inspirasyon ti relasyon ta. Tano makaturpos ta, maipayan tanto ti pamilya tayo tinasaya ta panagbiag. Wen, para matlaang kada tayo ti amin. Alaam nga ro din dagiti librom. Nalpasin ti break time. Sige, agkita tanto inton malam, ha? Judy Ann, anak ko. Ano sam ti agadal Nga ure agkurkurang ka iti allowance. Wen tatang, di kay madanagan. Kabailak ti mapan iji eskwelaan. Nga uray pagpletik laang ti kwartak. Agihamanak ta maawatam ti amin, anak ko. Saan abale? Tano makaturpos ka, masigurado nga agbunga ti amin a pagrigrigatam. Wen tatang. Kanje kanayon mi nga ibaga iti inam Liklikam ti sumurot kadagiti gagayim mo. Nang runa, no pa kay sagmakan yaw. Wen tatang. Talagamit strong kayo lataki ni Gerald. Siyempre ay ayatan mi ti tunggal maysa. Iso adi mi itulok a madadaal ti relasyon mi. Nasaya dayta. Iso asika, agaram ka matan. Anya? Agarumak. Hoy, siyak ati Armanda. Ay na, kaanon tupay a mapasamak dayta. Si Kamat. Kasla imbagamon nga awanan tinamnama nga dag gusto kanya. Saan mo't? O, alakit din. Agawitan iti boarding house na. Tapno adda oras na nga agaramid iti homeworks na. Gerald, kasano da ito yan? Nakalipat tamatan. Judy Ann. Mabutangak. Amangan no agsikugak. Ora siyak. Diya ka mo taramida. Anya? Di ka ko magsangit Kasano adya kag sangit. Kat aglalawak nga ro ti marikrik na. Ang mga napagsardangan dagdag iti dadaktal ko no maamuan dati amin. Ay, Anya taramidan ta. diya ka mo. Kasta lang ti bagam. Ala, Huston. Hindi ka nagsangit pa panonote ka na yung bag. No niya taramidin ta. Francis. Apay ngagsangsangit ka. Ibagam no anya ti parikot mo. Sungbata man ti saludsunak. Anya dayta. Nababa ka di unay a klase ti babae. Anya? Ay, diyak maawatan dayta ibagbagam. Idiritso man ti kayat mo asawan. Masikugak namin, Francis. Anya? Ngam ti parikot. Di na kon kayat ni Gerald. Ay, sus. Ibagam ka dagiti dadakkel mo. Ngam mabutangag. Ang mga pagsardangandak nga gadal. Saan mat siguro? Saan na bale? Eksakto mat ngagbakasyon tayo nito nagpasangay ka. Francis.
Dagiti lang dadakkel mo ti amok ang makatulong ken ka, Judy Ann. Isu arum bang langi ipudnom kadakwada ti amin. Ngam, jaka mo, no kasano ti panangipod no kadakwada. Di ka madanagan. Kaduaan ka amang ibaga kadagiti dadakkel mo. Pakawanan da ko, nanay, tatay. Ay, Jak pinanunot dagiti kanayon nga balbala kadyo kanya. anyang harun ngay. Anda ditan. Awanan maaramidan tayo. Isu apadakkelan tayo ti ipas ngay mo. Wen, anak ko. Uray nagbidot ka. Di na ka baybayaan. Nang runa, tadi nakamutten kayat ti kaayan-ayat mo. Day tangarod ti pagsakitan unay tinagam ko nanang. Kunan ni Gerald nga iayatan na. Kat awan to ti mamagsina kada kami. Ngam iso mati nagdisnudo ngay madayo. Ala, di mun sangi tanday dya alalaki, anak ko. At tiyag ang makaamiris tulat ta. Panunutom kide, ti pagimbagan nyo, iti ipas ngay mundo. Pangasim, Gerald. Ituloy ta kumatinaputed a relasyon ta. Ipagpagapumla ko man iti agbalintong anak ta. Pasensyakan, Judy Ann. Naamiris ko. Asaan kagayang may ayatan? Anya, Uwan, Judy Ann. Day tatipod, no? Kat pakawanin na ko, ma. apay. Anda ka din sa balian ng ipaayam iti panagayat mo. Ha? Sungbatan na, Gerald. Aklo nag, Judy Ann. Iso ti pilyak. Saan gaya masika? Anya, Pakawanin na ko, ma. kunam ngay ayatan na. Kat di tanto pulos agsina. Ngam si kagayam ti agaramit iti kalukuan. Ngam sige, aramidam ti kayat mo. Kat lipatan na kamin iti sikog ko. Diyak mat sigurado. No siyak ti amana day ta sikog mo, Judy Ann. Uwanan kay tibain. Amam ason apod no dayta. Ita, kastat ibagam. Tinong panag. Kurang pay dayta. Sige, insulto naklaan. Ngem para makita inton masungad ng aldaw. Si kagayam ti ex-girlfriend ti anak ko, balasang ko. Wan, nana. Siyak jay sinikugan na at inalikodan na. Anya? Day tatipod na, nana. Judy Ann, balasang ko. Apay, nana. Pasensya ka no ibagakken ka daytoy. Anya day ta, nana. Di mo kuman kamaton pa iti anak ko. Ngamin, ada kaayan-ayat na. Kat iso ti kayat ko nga agbalin a manugang. Pasensya ka na. Ngam nasaysaya aton ti kastoy. Nana Delia. Kan maisa, saan ka numot asigurado ti anak ko? No iso ti akin putot iti sikog mo. Una yun day ta pa nagsasauyo, nana. Imbes ko maabagbagaan nyo ti anak yun. Konsentin nyo pa eh. Ngam sige yan. Ibagayo ti kayat yung ibaga kanya. Nakasagana ak adumag. Ako ha. Ket no di nakayat apara iti anak yun. Awan anyaman na. Jak ipilit ti bagit. Ket no di yun tumat ibilang nga apo ti ipas ngay ko. Awan parikot iti dayta. Gaputa at dadagiti dadakkel ko anak kasagan amang ipatag kadakani. Ngem no dumteng tuman ti aldaw ngagbabawi kayo. Ket talyawan yun to ti ipas ngay ko.
Jak maipanamnam. Ajak to ipaidang kada kayo. Sige. Panawan kayo pa'y. Nanang, tatang, mabalin ka di nga ituloy kumanan tag eskwela. Ay katuan anak ko. Apay kit din asaan. Agyaman ako unay, tatang. Agadal ka, aging ga iti kabailam. Sana bale, tada kami ang mga awir to, iti anak mo. Wala nang, kat agyaman ako unay. Di da kalapdan iti kayat mong aramidan, anak ko. Nulakit di ta pagimbagam. Wan, tatang. Kat ikarik nga igaad ko ti panagadal ko. Ikarigatak aton uyan dagiti arapaap ko. Nakaritak iti inaramid ni Gerald kanyak. Kanti imbagbaga ti inana. Di mon panunutan, dagiti nasasaudaken ka anak ko. Di ka kumagimula, iti sakit tinakam. Jakmitkit di kagura, nanang. Ngam aklunak nga aging gaita. Nasakit pa ilang tinakam ko. Ala, di mon panunutan day ta anak ko. Tikit di masakbayan yo, ti panunutam. Ay na, ay na, anak ko. Imbaglaan an, taadan na talgad at trabaho ma. Wan, tatang. Kamaudyanan na. Mapadasak matan tag sweldo. Daytan ti bunga ti panagan anos mo, anak ko. Nga urean niya tinapaspasamak, nakapagturpos ka, kat nakasapol ka itinatalgad at trabaho ma. Wan, tatang. Kat pagyamanak unay dayta kada kayo kininanang. Gaputa didak binaybayan. Kastamat kiniyuring anak ko. Ipatpatag kayo, anak ko. Isuasan ang mabalain abaybayan kayo. Tatang. Oh, apay akita anak iti kasta? Awan, tatang. Sika at talaga, anak ko. Pampanunutak lang amin. Nag-asa tak unay. Gaputada kayo tinagbalin adadakal ko. Tauray anya pa'y dagiti nagbidutak iti kalabas. Didak binaybayan. No di kat tinulungan dak. Tapno mga barwanan. Ken matunoy ko dagiti arapahap ko. Gapuday ta itinalaos apan ang ipatagmikan ka, anak ko. Saan mi akayat nga agbanag ka anak kakaase. Tatang, nanang, kaya't ko kumatimang bangon iti bukod ko ang negosyo. Ay kat adakan ka day ta, anak ko. Ay, wan, anak ko. Nulakit di ka ba ulam? Apay kit din asaan? Agyamanak iti suportayo, nanang, tatang. Adda ka dinamnamaam apagpuunam, anak ko. Wan, nanang, nawadwad met basit urnong ko. Isa pa nagkunak. Umanayin day di apang rugyak iti bangunak ang negosyo. Malangarod, anak ko. Suportaran da ka iti planom. Agyaman unay, tatang, nanang, taadda kayo ang kanayon amang suporta kanya. Wan anak ko. Saan ang mabalain abaybay-anda ka? Ay na, maragsakan ako na Judy Ann. Agasam, si Kano tinagbalin a boss ko. Si Kamat Francis. Francis ka, kunam kadilatan. Ay ayo mo't ato'y malmalday arik na. Anya? Seriously, Judy Ann. Talagang ay pampanakil ka. Gaputa uray na itublak ka ini. Ingka gumaam ti bimangon, ket pinasayat mo ti biyag mo. Francis.
Kat ita, addan ka bukbukudam a hardware. Kat sapay ko ma, tadi mo liplipatan, ti agyaman iti apo Tadi na ka binaybayan. Wan, Francis. Jak to pulos malipatan date na. Kat dakal mo ti panagyaman ko kan ka. Gapo tadi nak inad-adaywan. Talaga anapod no ka agayam. Iso nga ita. Si kanti pangitalkak iti negosyo. Ay na, sulti ka talaga. Imbaglaang ang tada Judy, nagayam ko. Anya! Judy Ann, si kakadiday ta? Nana Delia, Wan, siya nga rod. Kumusta kan? nasaya atlat na, Nana. Agpaiso ka di asika ti akin kuka iti dakkel a hardware iti sentro. Wan, Nana. Kaasi ti apo, nakapundarak iti pang negosyo. Ay, imbag ka pa'y. Nasaya atan ti kasasaad mo. Ngam ni Gerald nga anak ko. Makitang-tangdan latta. Nalabit aday tatigasat na. Ngam na siya. Ingkarkarigatak ti amin. Tapno agbaligi ak. Takalpasan nga inlupit-lupit dak. Ken apaman anaipas ngay ko ti anak ko. Intuloy ko tinagadal. Ket nagsapulak itinatalgad at trabaho. Apaman anakaturpusak. Ket idi nakaurnungak. Nang bangunak mat itibukod ko ang negosyo. Judy Ann, balasang ko. Kumusta mo ni Yuri nga apo ko? Itaman pa'y nga ibagayo nga apoyo ti anak ko, Nana. Saan ka di nga imbagayo iti? Adi kay sigurado. No ti anak yo, ti ama, ti sikog ko. Pakawanan ako, ma. Nakaamiris ako na. Nabayag akayat ka akasarita. Ngam mabainak. Ngam itatanagranata. Kayat ko nga alaan day ti agundaway. Tapno ibagakken ka. Nga urnusin yun ti amin iti anak ko. Saan abali? Taagpada kayo pa'y laang nga awan asawa na. Pasensya kayo, Nana. Ngam jakon kayat ti anak yon. Saan ka di nga imbagayo iti kanyak? Adidak kayat apara iti anak yon. Gaputaadan kaayan-ayat na. Nga adayo anasaysaya at ti kasasaad na ngam iti siya. Awanan day jay, Judy Ann. Kat sapay la kuma. Tamapakawan na kadagiti imbagbagakken ka idi. Amuyo, Nanang. Tatang. Nasabat ko ti ina ni Gerald. Kahit, anya ti naramin na kan ka. Awan matkit di, Nanang. Imbaga na laang. Ano mabalin ka no, kat ornosan min ti amin iti anak na. Anya, nagpuskol mo't tantiro pa na anang ibaga iti kasta. Kat, anya nga iti insungbat mo? Imbaga kajakon kayat ti anak da, tatang. Iso adidan mang namnamang agsinubyan kami pa'y. Rumbang laeng, anak ko. Pinasakitan da ka ide? Di da pa'y awatan ni Yuri nga apok. Sa ita, kayat da ka nga ipaasawa iti anak da. Saan ang mabalain? Apay, bado ka aya, tapno sublian da no kay kayat da. Ay, ala, huston tatang. Di kay agpungtutan. Sana bale, tasaan kun akayat ti anak da. Tinapatag, nabaelak ti sakit nga impaay da kanyak. Kat babaan iti asi ti apo. Adtuyak ita. Nagbaligi kadagiti arapaap ko iti biyak. Dakkel unay ti panagyaman ko iti Dios, gaputa uray anya pa'y tinagdaldalanak, dinak binaybayan. Ita, napaduras kon ti negosyo. Idawdawat kumet asapay kuma, tamapakawan nak tinamarswa, no pakabasulak man, tijak panangawat iti ama ti anak ko. Alakastan, katagyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Judy Ann. Judy Ann pagayam ko, kablaawan ka iti panagbaligim. Kat agyaman ak unay, iting kapanangibinglay iti pakasaritaam.
Iti likodan ti kapadasam, di ka naupay, no di kat inaramid mo amin nakabaalam tapno agbaligi ka. No may papanmat iti ama ti anak mo, ikatemon ti guram di takaunggam. Tapno naan-anay ti ragsak mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Judy Ann, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abanse Ansyong, kaniti madireksyon, Virgie Paglayi. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.